Si hace ruido, sigue afuera. Si golpea, no ha entrado. Si te cerca con tinieblas, no te tiene derrotado. No le temas a su grito, ni a su sombra al rodear. Más terrible es su silencio cuando logra acomodar. Lo que asusta no es su guerra, ni el rugido del invasor. Lo que hiela es su armonía, con el alma sin temor. Cuando el mal ya nos sacude, cuando deja de insistir, es posible que en el fondo ya lo hayan dejado vivir. No voy a ceder al miedo, no me voy a retirar. Si el demonio hace ruido, es que no pudo entrar. Cristo mío, dame fuerza, hazme firme al resistir, Que desprecie sus mentiras y no deje de seguir. Hay sombras que levanta para hacerte retroceder, para helarte la esperanza. para hacerte caer. Quiere alejar de la mesa, Quiere romper comunión, quiere enfermar la confianza, quiere apagar oración. pero Dios lo está permitiendo por un bien mucho mayor, para hacerte más cercano al camino del Señor. Como en huerto y desierto, como en cruz y soledad, Hay angustias que purifican si se viven en verdad. No voy a ceder al miedo, no me voy a retirar. Si el demonio hace ruido, es que no pudo entrar. Cristo mío, dame fuerza, hazme firme al resistir, Que desprecie sus mentiras y no deje de seguir. No escucharé su veneno, no abrazaré su ilusión, no haré nido a su consejo. ni daré mi corazón Lo desprecio en el nombre de del que ya lo derrotó. Jesucristo va adelante. Su victoria me alcanzó. No voy a ceder al miedo, no me voy a retirar. Si el demonio hace ruido, es que no pudo entrar. Cristo mío, dame fuerza, hazme firme al resistir, Que en la noche de la prueba yo te elija solo a ti. Que haga ruido si quiere, no me habrá de doblegar. mientras Cristo vive en mi alma. No me puede conquistar.